Air Greenlandip sullissaminut klubbianut Club Timmisamut tikilluarit. Club Timmisami ilaasortatut iluaqutigisinnaasatit imaaliallaannarlutit pissarsiarisinnaavatit. Apperput atorlugu angalavissannik isumassarsiorsinnaavutit. Air Greenlandip neqeroorutai pitsaanerpaat allanit siulliullutit pisalissavatit mobiilillu atorlugu angalanissat tulleq inniminnersinnaallugu. Timmisartoq ilaaffissat qaqugu aallassanersoq angalanissallu qanoq ingerlassanersoq pisariitsumik malinnaavigisinnaavatit, taamaalillutillu eqqissillutit angalasinnaavutit. Club Timmisami ilaasortatut qaammatit pingasukkaartumik eqqorniagassamik pisassaatit. Eqqorniagassat atorlugu ukiumut sisamariarluta eqqorniagassanik angalanernik pingasunik makitsinitsinnut peqataasassaatit. Imaassinnaavorlu ilaquttatit tikeraarsinnaaleriasaaritit imaluunniit nunatta kusanartup ilaa takusimanngisat tikissinnaalerit. Ilaasortatut angalanissannut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. Club Timmisa. Angalaqatigisigut.